Kujutle, et saad igapäevaselt teha tööd, mis ongi sinu kirg. Kujutle, et oled loonud sellest kirest enda hästi toimiva ettevõtte. Kujutle, et see ettevõtte aitab inimestel tunda end enesekindlamalt. Lii Douglase jaoks pole see mitte peljalt kujutlus, vaid tema igapäevane reaalsus. See sai alguse väga nukralt tegelikult, kogu see minu elukutse leidmine sai väga nukralt alguses, sest et selle ajal, kui mina olin väike, ei olnud saada nukkusid. Nukud olid kõik sellisest roosast kõvast plastmassist siniste või roosade kõvade juustega ja mu emal õnnestus saada kaks saksast toodetud nukku. Mul oli õde ka, õde sai ühe nukku ja mina sain teise nukku ja neil olid ilusad lokkisjuuksed, pehmed. Ja ma mäletan täpselt, kui vana mainega koolis ma veel ei käinud ja siis ma istusin ja nosisin ema manikküri kääridega kuni hommikuni, seni kuni ühtegi karva selle nukkul enam ei olnud. Õnneks õde suutis enda nukku päästa. Ma ei oska öelda, kus see on tulnud, aga ma ei ole mitte kunagi kahelnud oma elukutses. Ma olen alati teadnud, et ma tahan olla juuksur. Minu õnn, et ei olnud võimalik juuksuriks õppida peale 8. klassi, sest mina istusin 8. klassi lõpus vanematega maha, teatasin, et ma keskkooli keeldun minemast, kuna minust tuleb sama juuksur. Õnneks ma pidin siiski keskkooli lõpetama ennem ja korraliku hariduse saama. Ja siis ma ikkagi läksin juuksuriks. Ma ei ole kordagi kahelnud selles, mis ma teha tahan. Millest ammutad enda jaoks inspiratsiooni? Negatiivne kogemus on väga hea kogemus, sellest on võimalik õppida. Tihti selline kiitmine ja positiivsus on võib-olla emotsionaalselt rikastav, aga sa ei õpi sellest, et mulle meeldib kukkuda, mulle meeldib jälle uuesti üles tõusta, et ma kunagi ei jää lamama. Mulle meeldib see tunne, et ma ei ole maaslamaja tüüp. Et ma ei karda nagu väljakutseid, mulle meeldivad need. Mulle pakub naudingut see, et keegi ei saa mulle öelda, et sa oled ebaõnnestunud. Ma saan ainult ise endale seda öelda ja ma olen ise tegelikult kõige nõudlikum klient üldse või kõige nõudlikum tööandja üldse. Ja ma ise tegelikult ka olen seadnud standardid võib-olla nii palju kõrgele, et ma pean ise ka pingutama. Ma olen väga armastanud oma tööd ja ma olen alati, kui mul on võimalus valida, siis ma olen valinud töö kõige muu asemel. Ma elangi oma isikliku eluga tööl, see on kogu mu elu. Ja siis ma vahel mõtlen, et võib-olla mu lapsed on sellepärast kannatanud, aga minu rõõmuks nad on mulle ütlenud, et ma olen neid väga palju motiveerinud sellega, et ma olen armastanud seda, mis ma teen. Et vahel ikka kahtlen, need ongi need hetked, kus sa kahted, et kas ma ikka võib-olla liiga palju käin tööl või liiga palju teen või miks mul on vaja kahte, seal ongi, miks ei võiks olla üks või kõik sellised asjad, et siis sel hetkel on hea, kui sulle öeldakse, et kõik on hästi. No minu töö juures võib-olla kõige huvitavam, et see, mis köidab mind isiklikult, see on just see, et tegelikult see on natuke nagu näitlemine ka. Et mul on noortele, kes tulevad hea ütlemine, et kui sa astud tagaruumist välja, siis sa astud lavale. Ehk et tagaruumi ukse kohale võiks panna sildi, et vaikus saade või et astud lavale. Sest et oma paha tuju, oma emotsioone sa seal tagaruumist välja tuua ei tohi. Et isegi kui sa seal hetkel nutad ja oled jumala väsinud, siis järgmisel hetkel sa naeratad ja lähed tervitad klienti, olete üle õnnelik. Tööle peab minema nagu peole, et sa tahad teha ennast kenaks, tahad ennast ilusti riidesse panna, et sa lähed, sa oled rõõmus, sul on hea tuju, sa ei lähe ju kunagi peole paha tujuga. Sa juba ette moraalselt ennast sätid nii-öelda heasse tujusse, sa lähed sõpradega kohtuma. Minu jaoks tööle minek on ka nagu peole minek. Et ma tõesti tulen ja naudin seda seltskonda, ma naudin seda meeleolu, naudin oma kliente. Et noh, ikkagi nagu see töö peab mulle ka midagi anna. Millist nõu annaksid noorele, kes otsib oma kirge? Mina oleks teismise eas, mis ei olegi tegelikult ju nii vale, et mina tunnen, et ma olen siia maani teismelise eas, ma ei olegi täiskasvanuks saanud. Et oma kirja leidmiseks, no kui sa ei ole ikka päris veendunud oma kutsumusest, siis sa peaksid proovima. Ja kui sa tunned, et see asi ei ole sinu jaoks õige, siis ei tohi olla vale häbi loobuda. Milline juhtmõte kannab lead enda tegudes edasi? Knowledge is the easiest treasure to carry with you. Ehk et siis teadmised on kõige kergem aare, mida endaga kaasas kanda. Aga kes selle projekti taga on? Kas see on mingi kuidagi riiklik? Täiesti vabatahtlik asi, seal ei ole kedagi taga. Te lihtsalt ise niimoodi hakkasid seda tegema. Seda tahe teha. Lihtsalt kui lahe. See mulle meeldib. Ja siis te juba olete inspireerinud. Väga tore. Ma ka lihtsalt teinud, kui lahe teha.